Aduh, bagaimana ini setoran cuma dapat segini doang ya? Saya ngomel orang yang kikir ya. Deh. Berapa nih? Ya iyalah. Lama banget bocah ya suruh pegawainya. Gimana dia adanya sekarang nih? Ada yang nelfon kayaknya nih, HP gua geter-geter baik. Waduh, ya kayak gini nelfon ini mah. Malah orang ini ya. Halo, Lek. Lu di mana, Gol? Lagi di rumah, Lek. Lama banget. Buset, deh gua udah nungguin ini dari tadi di sini nih. Sampai laron remetuk nempelin gua. Lu orang kemari-mari lu. Iya, ntar gua ke situ. Cepetan kemari. Orang kata jangan pakai lama ya. Iya. Ya udah. Yuk. Yuk. Yalah, udah tanyain baik lagi nih. Cari angin dulu kali. Lama bener. Begitu doangan juga. Lah. Udah antuknya pisan bocah. Kopi gue mendingan ah. Ada orang kayaknya noh. Gue pinta rokok kali ya. Woi ngap, kayak ngapain lo? Ini rokok gua. Dek-dekan doang? Iya. Buset deh. Itu rokok siapa? Rokok gua. Bagi gua mau sebatang. Tuh ambil aja. Gua anak buahnya Mang Kunying di sini. Ya. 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 Batang baik gua mau untuk banyak-banyak. Maksud gua sebatang buat lo, yang ini buat gua. Udah. Jadi gua anak buahnya Mang Kunying di sini mah. Ya udah ambil, ya? Ambil. Wow nih rokoknya. Ya. Buset tuh bocah. Baru jadi anak buah si Kunying doang juga udah belagu banget tuh bocah. Belum tahu kali gua siapa. Bagus kerjaan. Ngomong-ngomong lama amat di Sianggul ya. Susah banget bocah dicariinnya. Kalau lagi disuruh sama gua lama banget mau ngaret deh. Aduh, jangan-jangan ke rumah janda lagi. Mana ini Salek ya? Lama bener nih bocah. Waktunya nyetor mah susah banget cariinnya. Hilang-hilang mulu. Sial bener. Cariin dah dia sekarang. Apaan sih Lek? Kan nyariin gua baik, gua lagi di rumah juga. Ya elah. Ya lu lama urusannya. Bagaimana urusannya? Susah banget Lek, dipintainya. Nih, gua dapet cuma segini doang. Susah pokoknya orang yang medit. Waduh, lu bagaimana sih lu? Kan gua udah kasih ilmu. Lu kan dapet duit segini. Orang kata susah mintainnya. Lah, gimana si Kunying ngomel-ngomel sama gua? Ah, udah lu bantuin gue be ya, nemenin si Kunying. Nih lu mau ngerokok ora? Masih rokok gua, ngerokok be, ampok lah. Rokok udah habis itu, gantiin baru nih gua ada nih. Ini sini tuh. Ah. Buset, gua bejem buat ini. Bisa baik, sama banget tuh dah. Rokok dari mana lu ini? Lo belilah, enak bae lo. Banyak duit tuh, Bel. Beli-beliin rokok. Ya pokoknya mah ada, Lek. Nih. Mah. Tapi janganlah, lu lagi banyak duit. Ya ilah, kan lo boleh gue beli, Lek, gitu. Bagian Masih baik. bae lompat. Loh, deh. Bagian baik, urusannya mah sama gua tenang baik. Pokoknya mah Ini ngomong-ngomong duit yang tadi kita pakai buat beli makan bae yuk. Duit yang mana lo? Duit yang tadi kita kasih ke lo yang Ya. barusan. Ya, ilah lo. Duit segini doangan juga lo pakai pinta madang. Lapar banget gua. Lapar. Ya. Tapi punya duit beli rokok doang. Ya udah, sekarang begini baik. Gimana? Lu ikut gua dompet lu sono. Nyamperin si kunying. Ya, deh, sampai rumah kunying. Kita nemu pokoknya mah lu madang. Ya Tenang udah. baik, ter ketemu madang sono di restoran apa tuh namanya? Ada Ayoma apa namanya lupa gua. Woi, nyeng, sini lu. Apa, Mas? Ini udah waktunya jatah ini, jatah gua. Waduh. Ini lagi nyari si Alek ini susah bener carinya. Emang lu ada urusan apa sama si Alek? Tadi kan disuruh sama bos. Saya laluin ke dia lagi, laluin si Alek nih, nyuruh. Saya Kenapa suruh. ngikutin si Alek lagi? Ah, capek Tadi kayaknya. bocah tuh ada yang songong tuh minta-mintaan rokok ke gua tuh. Siapa? Tapi anak buah lu. Jadi anak buah saya cuma si Alek doang, Bang. Lah si Alek gua tahu, itu bukan. Siapa Gua ya? jual nama lu. Tahu saya harus kenal, Bang, kalau bukan si Alek mah. Bener. Coba lu tanyain lagi sama Alek lah. Udah, saya nyari si Alek dulu nih ya. Begitu baik si kunying mah sih. Duit dioper-oper ke orang. Ah, akhirnya muter duitnya engkak, be. Gua capek nungguin doang ini. Gini kan enak lah. Beli nasi padang di mana tadi gua? Orang di yang Cater Barat. Oh, enak tuh nasi padangnya. Enak ya, gurih. Ya. Asal mari lah dulu lah. Bagian si kucing ntar nyariin kita. Lagi di kemari dia mah. Urusan duitnya paling gesit dia mah. Iya. Iya, Kunying tuh. udah kayak burung puyuh. Kalau urusan sama duit, wah lah lo. Bang kunying tuh ya. Iya, Kalau urusan sama duit mah iya paling gesit dia mah. paling gesit. Iya. Udah kayak burung puyuh ya. Iya, orang kata apa sih orang kata. Iya. Bagaimana kita sekarang selanjutnya? Ya udah tungguin be. Mari, udah di kemari. Perut udah kenyang begini mah kita mau ngapain aja enak ya? Lah iya namanya perut udah kenyang mah tinggal mabok doang nih belum ini. Apaan? Maboknya doang. Ya udah lama nih gua. Tapi ngomong-ngomong duitnya tinggal 20.000 ini. Tadi duit ini tadi. Iya, Terus rencana lo mau bagaimana sekarang ini? gampang lah terus kucing mah gua ngomong be buat madang be ini. Iya. Ya kali be itu yang 20.000 bakal beli intisari beli mabok kan. Pokoknya beres semuanya sama Bang Alek Belek mah. Lah iya, lu mah makanya jangan tahu takut sama gua mah. Siap, juragan. Siap. Alek dong. Gue cariin dari pagi sampai sore baru nongol dia nong. Nah, bener nih bocah. Samperin lah. Dapat nyamuk ya? Banyak cewek sih mah. Hei, Lek! Wait, bujuk. Dari mana lo? Gue cariin dari pagi sampai sore lo. Baru nongol di sini lo. Iya mang kunyingnya lama. Mana setoran. Ngomong Ngomong mulu. Ada setoran tenang baik. Udah, setoran. Bukan kata gue juga apa. Dia mah kalau urusan duit mah kayak burung puyuh. Ya namanya duit mah harus cepat. Cepet nih. Buset. Dari pagi dapat 20.000. Wah, lu yang bener aja lo. Loh, Lu pagi mana sih nih? Cuma 20.000 dari pagi. Buset namanya orang lagi sepi. Sepi dari mana? Sepi bener. 20.000. Belum ngupain lu nih gua. Ngomel-ngomel bae ntar cepet tua. Tergantengnya hilang. Urusannya nih, aduh. Pagi mana ini 20.000 ini pagi mana nih? Lu Udah, pagi Bang. mana Bang. sih? Udah jadi begini, Mang. Saya tadi lapar masih Anggul berdua. Terus, Ya madang. Gua omel memang dia memang. Dia memang begitu orangnya. tapi madang. Jalan lu, madang gua apa tadi lu? Ini pagi mana ini 20.000 ini pagi mana ini? Iya bang, adanya segitu gimana? Saya juga madang cuma 3.000 doang, 3.000. Beli nasi kucing tadi sono depan. Wah, lu bener-bener. Ntar atasan gua pagi mana nih, gua nyetornya. Ya, itu mah urusan Bang Kunying, saya mah urusan Bang Kunying. Ayo Waduh. begitu orang mulu. Diem diem apa lu madang gua? Lu madang, Gol? Iya. Aceh madang tadi, Bang. Wah. Wah, bocah lu. Bener-bener Ya, lu pada Alek. lu. Emang lu mah emang susah kalau diajak cari duitnya sia-sia bener. Nih, gua kasih 10.000. Iya begitu. Udah be, gampang ngomong mah, bilang be lagi ada begitu. Awas lo besok lo. Madang 3.000 perak kenyang gak orang, Mang. Udah saya nungguin di sini dapat nyamuk. Malah ngomel-ngomel datang. Udah, Mang, Udah dah. Be. Mau nyari duit, nyari setoran dulu. Waduh, setoran cuma 10.000 ini. Gue nyetor, gue takut domelin sama bos gua. Wah, kalau begini mah kudu panggil bocah buat saksinya nih. Lek, Gul, ikut gua, Gul. Lek, ikut gua, ayo. Ayo, tungguin. Apa nang? Apa? Jual apaan? Kan situ, Mang, ketuanya, Mang. Nyuruh apaan sih? Di situ yang nyuruh. Situ yang ketua duluan sono. Woi, sini lo. Jangan pada pelangap-pelongo aja situ. Sini, sini. Duluan, bae. Udah kata Mamang sono duluan. Sono. Urusan duit mah. Bener tadi buat makan nasi padang. Ngomong bagaimana ini? Nasi padang teh bedil, orang nasi kucing. Udah be Mamang sono duluan. La ilaha illallah dia. Hadapin aja, Mang, orang apa? Takut gue, takut. Tepok amat sih, udah buruan ayo. Lu baca doa dulu gue ya. La ilah segala baca doa. Hei, buruan ayo. Ayo. Itu mah yang tadi, Lek. Dari mengapa lu? Rokoknya gue pintain tuh, rokok gue dari dia, bukan gue beli gua. Oh, jadi ini rokok dia? Iya. Ah, lu parah lu. Belum bener lu. Bagaimana ya? Bagaimana biji mata lu? Lu tahu orang siapa? Iya, gua tahu, Lek. Bos besar itu. Gengannya naga hitam. Mana gue setengah banget lagi di depan dia mah. Ya, lu nya si bloon lu nya. Nih lu pulangin sini sini. Bagus baru isep sebatang sama gua. Korek lu dah. Tinggal segini lagi rokoknya. Ya udah be kasih ini sono. Nyeng, sini lo, Nyeng. Aduh, bos. Ini dari pagi cuma dapat 10.000. Astaga, itu dari pagi itu Iya, sini doang. Dari pagi. Sampai sore dapat 10.000 bagaimana ini, Kan bos? lu yang gua urus, suruh tuh sini tuan, mintain jatah. Iya bener, bos. Cuman saya jalan lagi sama si Alek. Dia kan nganggur. Lah terus bagaimana urusannya ini? Cuma 10.000 doang. Iya emang dari tadi dapetnya 10.000 doang, bos. Bagaimana, bos? Lek, ini apa, Lek? Mending gue sini, cepetan. Cepetan, gue udah domelin ini, bos. Sono sono. Kata gua juga apa pun dia mah begitu. Buah lagi baik urusannya. Suruh keren. Aduh, deh, bagaimana ini ya gua ngambil ya. Apa sih? Lama banget lu. Ini bagaimana gue udah sama bos gue ini. Emang dapetin segitu? Udah lu omong, lu saksinya. Udah ngomong sama bos gue. Bos, Juk, set, ketemu apa sih? Bos. Ya. Bos. Maaf ya. Nah, itu gimana itu ceritanya itu? Saya mah emang dari pagi emang dapat duitnya cuman segitu. Tuh kan bos, bener kan kata saya? Masa iya dari pagi sampai sore cuma dapat ceban. Tadi saya pakai madang dulu, bos. Sama kawan saya no bocah no. Lah ono siapa ono bocah no? Anak buah saya no dia, bos. Nah, itu dia yang tadi yang ngambil rokok gua itu. Hah? Tuh, ambil rokok. Kena Iya. juga gua ini kayaknya. Dibawa sama dia. Waduh. Ini ya? Wah, parah bener gua lo. Berani-beraninya lo. Yang Sini benar, lu. yang benar. Yang bener, yang salah. Sini. Salah pilih baik lu urusan lu. Bagaimana lo urusannya lo? Tuh, gua takut nih. Takut ngap lo? Lagian lu isinya bego. Gua pikir mah kunying udah paling berkuasa di mari. Udah si mata lu semplak orang springkil begitu biar orang berpuasa dia. Udah ya ikut gua, beresin lu. Urusan lu, bos gua. Parah bener lu. Dasar lu. Aduh, A. Saya minta maaf ya, A. Ini rokoknya saya balikin. Ah, lu dasar lu. Iya, A. Makanya lain kali jangan kayak Ampun, gitu. A. Aduh, kita luar tahu. Kalau kita ngomong kunying sini paling berkuasa. Si kunying nih anak buah gua. Aduh, gimana ya, A ya? Lu nya bloon sih. Baru tahu. Nih bos gua nih. Ampun, kita harus tahu Bang Alek. Nah, ini sekarang kebagi mana ini 10.000 ini saya kasih ke siapa ini, bos? Ya udah buat gua sini. Lah saya orang bayar apa-apa ini. Lah lu urusan lu sama si Alek tuh. Apa lagi? Apa lagi? Anak gua. Aling goceng. Aling goceng ora ada lu beli bensin tapi sono. Wah, lu bener-bener. Wah, kacau lu. Gua capek-capek di pagi nyariin. Lu andainya sih. Sore. Lah andainya sih orang mah kalau disuruh sama bos dilaksanakan Mang Kunying, jangan nyuruh saya lagi. Kan gua percaya sama lu. Gua kasih lu kerjaan. Padahal saya lapar. Emang lu juga nying. Tuh, iya emang Ya, bener bos. bos nyalainnya kita mulu. Iya. Waduh, bener-bener. Kasih kerjaan, kasih ke orang lain. Iya, parah bener dia mah, bos. Orang beres juga kerjanya. Parah bener lagi lu. Bos. Tahu Gua lu, dipalak dasar mulu. lu. Bos, ah, gimana ini bos sekarang nih bocah ini? Ya udah lu beresin aja lah. Ah, gimana nih? Nek? Kita iya, malah sesuai. Sekarang apa gimana nih? Oh, gimana apanya? Mungkin apanya? Kita mau harus tahu. Wah, bener-bener tuh bocah. Sial banget Saleh kamu si Anggul pada lari.